Matyagang naghalat si Nanay Maricel kan syudad ni Legazpi na ma-check upan kan doktoran sa iyang kangudan na aki. Sa libreng serbisyong medikal na pig-oprisir kang ako Bicol Party List, kan nakaaging Sabado na pigkondusir sa Embarcadero de Legazpi. Pigpapasalamat ini ni Nanay Maricel, huli tadakulang tabang ini sa arog niyang kapusman sa budget. Nakulawon talaga ining tabang sa mo arog sa kuya na dakulang aki ko. Lalo na ngunyan, rainy season, talagang ang ubosipon. Yaon nag-exist sa muya. Kaya pigabil ko inita, kumbaga nakulaon na opportunity. Si Nanay Marites, saro man sa mga nag-avail kan medical mission kan partido. Nakula po siyang tabang dahil libre po sa bulong. Tapos man po sa pang-check up sa mga akit ko pati sa talagilang po ako. Kaya sobra po pasalamat po sa ako Bicol. Apwera sa libreng serbisyong medikal, nagkaigwaman ng dental mission ng partido na parte kan sa indang programang Tarabangan Caravan. Presente sa aktibidad, sinda ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bongalon, asin ako Bicol Party List Executive Director asin dating kongresista, Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. Sa pagi po ng libreng medical check-up, libreng bulong, and just to change the environment na bako sa nasumay mga kahilangan na sa tuya pong pinagtatabangan, dinagdagan taman po ini mga local recruitment services, kompletos ricados tabi, no? So almost all sectors of the society ang sa tuya pong naserbisyuhan. Walang ganitong Tarabangan Caravan, talagang it pays, it's a hefty cost, malaking gastusin sa ating mga kabarangay. But we do this dahil alam natin, marami naghihirap, dahol ng kiterios, dahol warang kakayahan magpa-check up, and so we are bringing to them. Total na 700 na individual hala sa 60 barangay sa syudad ni Legazpi ang naging benepisyaryo kang programa. Apwera sa medical asin dental mission, may libreng bulong man na pigtao sa caravan, may libreng masahe, manicure asin pedicure, asin iba pa. Sigun kay ako Bicol Party List Representative asin Chairman Committee on Appropriations Elizalde Co, obheto kang programa na makapagtaong serbisyo sa mga Legazpeño, urug sa may mga pangangaipong medical asin dental. Iniman ang sa indang paagi ng pakikisumaro sa Women's Month celebration na pigseselebrar ngunya na bulan. Ang marhay na salud, bako lang importante para sa personal na benepisyo, kundi para man ini sa satong pamilya, asin bilog na komunidad. Mientras tanto, naging posible man ang aktibidad sa tabang kan mga personalis kan Tanchuling Medical Hospital, Coast Guard, Navy, Bureau of Fire Protection, SunWest, TESDA asin iba pang stakeholders. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.